teine lugu on ju see, kuidas ka vanamees läheb arsti juurde, ütleb, doktor, mul on probleem. Mis probleem teil on? Mul on sugutungiga suur jama. Mis moodi? Kui vana te olete? 92. Mis 92? See sugutung suhab teil ainult peas olla siis. No selles jama ongi, kuidas ta allapoole saada?